400 milligrams caffeine daily, highest recommended dosage. What's up, YouTube? It's your boy ShishaAddict here, and I'm back again with another reaction. And today I'm gonna be reacting to the most hurtful minutes in Spanish rap battles. I know I haven't put out a video for you guys in a while, but this is the video that just made me come back because I love this kind of videos. So I want to give a special shout out to ShishaAddict for getting this translation done. And yeah, if you're new to my channel, don't forget to hit that subscribe button. Let's keep going. I'm going to keep giving you more content. If you do have any songs, freestyles, rap battles you want me to react to, then drop in the comment section down below. So without further ado, let's smoke the shisha and get to this video. The J, okay, let's go. Y se lo damos en 3, 2, 1. Tengo que darte la razón porque en algo no erra. Te lo digo hoy aquí en esta guerra. Sí, mi mamá es una perra. Porque para darme comida hasta escarbaba la tierra. Tonto, idiota. Tu rap no se nota. Hablas pura mierda y encima la nota. Soy como el jurado y tienes 0 de nota. I like the way he came in. First of all, obviously the first line he said about the fact that you called him his mom is bitch. Yeah, because she had to feed him. She did everything she could to feed him. And then he went, you fool, you idiot, your rap doesn't show, you talk shit, and on top of that you write it down. You're like the jury and you get 0 as a grade, because obviously all the juries, they write the points down, but he's just trying to say that this guy doesn't freestyle his rhymes, he writes. Fucking hell, man, that's dope, I rate that, let's go. Hoy tienes 0 de nota. Hablando de mi tema, tú acostumbrado a que escupan en mi carrera, porque sé que les frustra. Por eso les regalo una lupa pa' que vean de cerca que su evento me la chupa. Entré a la Red Bull y tú sí entraste por soplón. Es la verdad, aunque te duela maricón. Es la alegra del gueto, no se rata ni ratón. No, he's fucking up, Kian. He's fucking him up. I didn't get into Red Bull and you got in for snitching. It's the truth, and even if it hurts, faggot. It's the ghetto rule. Don't be a rat or a mouse. You know that, man. You know that you can't be a rat in the ghetto, man. You're gonna get taken out, man. Fucking hell. La alegra del gueto, no se rata ni ratón. Yes, yo. Y todo por un cupo. Da gracias que estoy con el micro, si no te escupo. En la puta cara, pero no sé a cuál de las dos porque a doble arma dispara. Una más, pija. Yeah, he's murdering this man, and all thanks to your quota. Be thankful I'm on the mic, because if I don't, I'll spit on you. I like the fucking double entendre that he did there. Obviously, like when people talking about spitting on the mic, like you're rapping on the mic, but then spitting can actually mean spitting in someone's face. Like, look at the way you combine that. I like that, man. Fucking hell, man. Let's go. No sé a cuál de las dos porque a doble arma dispara. Una más, pija. ¿Quieren que lo mate? Si ya se había acabado este combate. Hoy te ganó Vijay, no te ganó Niuera. Vijay te descendió antes de que tú nacieras. Fucking hell. Trueno. Ah, okay. Ahora sí, estaba cazando un plan mío. Let's go. Cuando hablan de mi familia empieza la sangría. Este rapero se la escribe, no es real. Yo que debo de mi familia no hablaría. Lo que no sabe la gente es que tu viejo es policía. Okay, the reference. I wouldn't talk about my family affair with you. What people don't know is that your dad is a policeman, Subs is a policeman, is frowned upon
in some places due to corruption, racism, and other things. Ooh, okay. Lo que no sabe la gente es que tu viejo es policía. ¡Negámelo! A ver, negámelo. A ver, negámelo. Dale, tarado. Mi viejo tiene el rap bien representado. El tuyo es un corrupto, le pega a los jubilados. Ya me concha de tu madre. No se compone. Esto es un aviso de lo que hago este año. Claro, escribirse todos los patrones. ¿Qué me dice? Okay, now, man. I miss Trueno. What is he up to nowadays? I mean, he's still making his music, isn't he? I know he's very successful with the music. He doesn't change. He said that he had to announce what he was going to do this year, and sure, that's writing all his patterns. Claro, escribirse todos los patrones. ¿Qué me dice este guachín? Para toda tu vida. Así que sos el hijo de una ortiva. A ver, ¿dónde tenés la chapa escondida? ¡Qué necesario! Por favor, qué innecesario. En el primer minuto me habló del barrio. Qué fácil acompañarlo por un comisario. ¡Hijo de puta! ¡No se recibe! ¡No, pero sos quien vive! ¡Yo rapeo por cultura! Venís a interrogarnos a los pibes. Okay, now, man. Oh my days, he fucked him up, man. Son of a bitch, he doesn't get it. You're a Justin Bieber rapper. I rap for culture. You're here to inspect the boys. We rap for little kids, basically. That's what we're saying. I rap for the culture. A los pibes. Chupame la poronga. El ratio en primera ronda. Se pone bueno esto, se pone bueno, ok. Siguiente ronda. Lobo Estadio. Johnny Dalton, ¿qué? Estilo libre, minutos completos. ¿Cómo viene? Vámonos en 3, 2, 1, tiempo. ¿Qué me señalas si eres un chiste? Que tus rolas son buenas, es lo que dijiste. Compárate conmigo y estarías triste. Yo abro corazón y mente, güey. Tú abres hilos en Twitter. Por eso es que no tienes Fuck, you know, I like that. Compare yourself to me, you would be sad. I open heart and mind, boy. You open threads on Twitter. Get the fuck out of here. Yo abro corazón y mente, güey. Tú abres hilos en Twitter. Por eso es que no tienes esencia. En serio no tienes ni decencia. A tus canciones les falta esencia. Y yo hago del papel arte como la papiroflexia. Mira nada más quién está aquí. I like that. I like that for the way he will do. You can just hear the end rhymes as well. That's why you don't have essence. You really don't have any decency. Your songs lack essence. And I make paper art like origami. You know, origami, those folded things that you fold it in a very, very crafty and an artistic way. That's dope, that's dope. Del papel arte como la papiroflexia. Mira nada más quién está aquí. El que le robó su canal este wannabe. De hecho le pusieron el yo por ti. Y hoy es el más pendejo dentro del Yo TV. Hasta el Joy que dice que sí. Hijo de puta, el día de hoy te doy kill. Esto es comida a domicilio, parece Uber Eats. Como eres socio del Tesla y nunca le caes al beat. No tienes... Wait, fuck, I need to read that. Even Yoka says, yes, son of a bitch, today I give you kill. This is food delivery. It's like Uber Eats. Because you're a Tesla partner and you never get the beat. Someone needs to explain to me that to me. I don't get that. Food delivery, it's like Uber Eats, you're a Tesla partner and you never get the beat. Fuck, I don't get that, man. I don't get that. I wish there was a reference, but let's go. Como eres socio del Tesla y nunca le caes al beat. ¿Qué? No tienes idea. Las redes sociales ya jodieron tu odisea. Va al baño y lo tuitea, cualquier cosa y lo tuitea. Ya son más los tweets que haces que los versos que rapeas. Por consiguiente, ¿cómo? That kind of ties into the first punchline he dropped though. He goes to the bathroom and tweets it. He does everything and he tweets it. There are already more tweets you make than verses that you rap. So basically all you do is tweet, and that connects to the first thing that you said, you know, I rap for, you know, to open hearts and minds. You open threads on Twitter. Los versos que rapeas. Por consiguiente, ¿cómo que qué? Si le di muerte, se siente Dios y ya no lo quiere la gente. Y un Dios deja de existir cuando se queda sin creyentes. ¡Tiempo! ¡Se acabó! ¡Se acabó! That is hard. That is hard. He feels he's a god and people don't want him anymore, and a god ceases to exist when he runs out of believers. That's true, you know. Like if it's no believers, like where there can't be a god.
That's fucking dope. ¡Quedas That's fucking increyente! dope. ¡Tiempo! ¡Se acabó! ¡Se acabó! Tata responde ese minuto libre. Tata, ¿dónde estás, San Juan? ¡Manos al aire! ¡Manos al aire! Tata! Yo. Mamma mío. Ya. Lo damos, 3, 2, 1. tiempo. Fácilmente yo lo descubrí. Sé lo que estás haciendo ahí. Yo sé que no soy tu referente, no le mientas a la gente, si no, no estaría rapeando así. Por empezar, Tata hizo un montón de cosas que vos no pudiste lograr. Y vos sos el niño de la lágrima, el joven tonto torpe que quiere dar lástima. No me rompa las bolas, soy inflamable. No me toques, pequeño producto rentable, que así como sos rentable, la concha de tu hermana te darás cuenta que sos descartable. Decime qué hiciste. Fucking hell. I like the fucking metrics you did there. I like it, man. Don't fuck with me. I'm flammable. Don't touch me like you little profitable product. That's as profitable as you are, asshole. You'll find you're disposable. Fucking hell, it just rhymes. It sounds so much better when he was saying it in Spanish, man. Let's Hermana, go. te darás cuenta que sos descartable. Decime qué hiciste. Zaina empezó de abajo, te lo explico. Él era muy chico, lo mismo, y es el mejor que 5. Es más guacho que vos y también la vivió. Todos fuimos bachos, la puta que lo parió. A quien un familiar no se le murió, a quien le dijeron lo vas a lograr, y uno decía no. La puta que lo parió. Este pendejo no me representa. ¿Saben por qué? Te lo voy a contar. Porque no te gusta rapear, te gusta ganar. ¡Tiempo! La vuelta del minuto libre, Tata. Oh, sick pen. Oh, Vámonos, Sispen. ¿Dónde está Santiago? oh. Hey, te lo damos en 3, 2, 1. Tengo el mejor estilo de todo el doble tiempo que se puede marcar dentro del desquite. Dice que ya has sufrido lo mismo que yo, pero no lo ha sufrido mi hermano, voy a decirte. Mi padre se pegó mucho tiempo haciendo seguimiento de terapia sabiendo que iba a morirse. Solo por pegarse tres más a mi lado. Y eso me ha enseñado que yo no puedo rendirme. Yeah. Ya me está hablando de los Fucking hell, man. Fucking hell, man. Sweet pain. Sweet pain. It feels like I remember this. I'm not too sure, but it feels like I remember this. I have the best style of all the double tempo that can be marked in this emotional release. She says she has suffered the same as me, but no, she hasn't. And I'm going to tell you, my father spent a long time undergoing chemotherapy, even knowing that he was going to die, just to be by my side for 3 more years, and that has taught me that I can never give up. Fucking hell. Find me anything that's realer than that, man. Fucking hell. a mi lado. Y eso me ha enseñado que yo no puedo rendirme. Yeah. Ya me está hablando de los porros, mejor de cambiar enfoque. Porque le voy a meter un apoyado que es pobre mío, motherfucker. Chao. Ella se pega con ese toque, que llega a su casa con el coloque. Que no diferencia bien y acaba confundiendo el Satisfyer con el bote de popper. Pero que me vienen a contar. A chica de puta de mierda la cojo dentro de este micro, me la voy a reventar. Me llama Yoki con su forma corporal. Pero que me cuenta pana si después de esta follada se queda embarazada, le saldrían estrías hasta de cordón umbilical. Oh! What the fuck? She calls me a junkie because of her body shape. What are you telling me, man? If she were to get pregnant after this fuck, she would even get stretch marks on her umbilical cord. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Nah. Fucking hell. Le saldrían estrías hasta de cordón umbilical. Oh shit. Esa ha sido un 4, me la pone. Y esta no es la ayuda. Porque a mí la mierda de esta puta batallera no me suda. Y que se repulde Montero en su víctima sin duda. Se aprovechan de su imagen de mujer para hacer una fortuna. Como en discotecas cuando entran 2 por 1. Sigue. Para hacer una fortuna. Como en discotecas cuando She's taking advantage of an image as a woman to make a fortune, like when this colleagues get 2 for 1. I don't get that entran 2 reference. por 1. Sigue. Quiere que la siga sobre el TP. Esta niña para mí lo siento no es suficiente. Yo tengo hasta que tira que hace que me grite y que suelto con ella en este desquite. Golpeo su ser hasta ver cómo se quite. Más que ganar quiero ver cómo se rinde. Última. ¿Quiere que le siga dando? Dale mi hermanito que le estoy partiendo el mambo.
Y los que piensan que no debería darle tan grande de todo el mismo, por hecho de ser mujer, que te voy a contar, está tratando de fomentar ese machismo. Madre mía, más veces esa, por favor. Fucking hell, man. Fucking hell. That must have been a really, really crazy battle. Sweet Pain versus Hada Sockers. That must have been a really crazy battle. Anyway, I'm gonna have to close this video here and I'll do the second part. But this is incredible. I'm enjoying it. I'm enjoying it. Anyway, thank you so much, guys, for your continued support. And I'm gonna move on to my next reaction video to my channel. Don't forget to subscribe and I'll see you guys. Peace.